softly with his song. Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabar kalian semua? Sehat terus loh, jangan sakit-sakit. Sakit itu mah gak enak. Jumpa lagi ya dengan aku. Kali ini aku mau ngevlog apa ya? Ya ada aja deh, yang penting aku ngevlog. Sekarang ini kan lagi apa ya? Lagi PPKM darurat. Wah, di rumah kamu ya, dari tanggal 3 sampai tanggal 20 kalau nggak salah ya. Nah udah, kamu jangan kemana-mana. Covid semakin merajalela tuh, banyak yang wafat, banyak yang masuk rumah sakit, udah nggak bisa nampung. Makanya kamu harus prokes ya, prokes Covid, prosedur kesehatanmu tuh, jaga jarak, pakai masker, pakai sanitizer, jangan ngerumpul kayak ketan. Ingat itu. Oh, jangan bandel. Nggak boleh bandel ya. Oke, kali ini aku mau bernyanyi saja di rumah buat hiburan. Aku beli mic loh. Ini micnya namanya KTF Sound Effect. Jadi ini sangat simpel, bisa kamu bawa kemana-mana, bisa nyanyi di tempat rekreasi di gunung di mana saja. Simple bawa dan suaranya juga keren. Ini hiburan aku ya. Kita nyanyi-nyanyi saja. Kenapa sih nyanyi? Ya iyalah, aku suka kok. Kalian masa nggak suka nyanyi sih? Hari gini nggak suka nyanyi, aduh, kamu akan semakin cepat tua. Gak enak tau nggak cepet tua itu. Aku loh yang sudah baru umur 23, sisanya maksudnya. Oke ya, kita nyanyi saja ya. Kita coba mic ini, kita nyalakan. Bismillahirrahmanirrahim. Aku dapat apa aja ya? Tes. The Bluetooth device is ready to pair. Tes, iya, mantap, ya kan? Keren deh pokoknya. Jadi ini dilengkapi oleh beberapa alat-alat yang ada. Ini ada ini, aku nggak tahu fungsinya apa, belum pernah aku pakai ini guys. Ini ada buku, ini buku panduan ini ya, kitabnya ini. Aku nggak ngerti bahasanya. Bahasanya aduh, nggak tahu lah bahasa apa itu. Ini adalah chargernya, lengkap semuanya. Gak usah pakai musik ya. Kalau pakai musik itu nanti aku kena itu copyright, gak dapat duit. Mahal sekarang itu apa aja bayar. Pipis aja bayar kok. Nyanyi-nyanyi pakai musik ya bayar. Enak aja kamu nggak bayar. Oh, sobek-sobek. Ini nada lagu apa ini? Kita cobain ya. Kita sekarang belajar nyanyi loh. Belajar nyanyi gini. Charming my friend with his finger, singing my life with his word, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his word, killing me softly with his song. Ya, lumayan kan suaraku? Gak jelek-jelek amat. Oh, amat aja gak jelek. ya. Tuh ya, sedikit lagu. Ya, ini bisa buat ini loh guys. Apa namanya? Bisa suaranya bisa dianimasi. Tunggu ya. Namanya efek. Satu. Nah, kayak hantu sih. Kita coba ya. Shining my friend with his finger, singing my life with his word, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life
with his song, killing me softly with his song. Tepuk tangan dong guys, masa gak tepuk tangan sih? Suaraku itu loh sangat jelek. Gak apa-apa ya guys. Jadi kamu juga bisa belajar vokal, cara mengeluarkan vibra. Ada itu. Kamu cari aja, searching aja, belajar vibra ini nih di atas ini ada ini. Ya kamu harus belajar. Aku aja loh nggak bisa nyanyi, tapi aku terus berlatih. Ya sedikit-sedikit bisa. Ya nggak jelek-jelek amat lah ya. Yang penting bisa nyanyi. Oh, daripada mingkem aja kamu. Kita coba lagi. Indonesia tanah air beta, pusaka abadi nan jaya. Indonesia sejak dulu kala tetap dipuja-puja bangsa. Ya, kayaknya cukup ya itu aja. Apalagi kita nyanyi lagi ya, kita cari. Kurang enak kayaknya nih. Tes. Wah, tambah gini. Halo, halo Bandung, ibu kota periangan. Bener gak sih liriknya? Jarang bercinta, jarang, jarang, bercinta, jarang. Sekarang kita ganti tes. Nah, bagai disayang-sayang sakitnya hati, betapa sakitnya hati, bagai diremas-remas hancurnya jiwa, betapa hancurnya jiwa, melihat kasih bercinta nyata di depan mata. Salah nggak ya? Bagai disayat-sayat sakitnya hati, betapa sakitnya hati, bagai diremas-remas hancurnya jiwa, betapa
hancurnya jiwa. Tes, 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 tes. Bayangan kau bercumbu dengan si dia, selalu menghantui jiwaku ini. Aku tak sudi lagi mengenal cinta, mungkin untuk selamanya ku tak percaya. Jurang bercinta, jerah, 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 jerang, jerang bercinta, jerah, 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 jerang. Ya guys, itu aja ya. Aku udah nyanyi, udah capek. Yang penting aku udah menyumbangkan sebuah lagu dan beberapa lagu udah banyak loh. Itu aja percobaan dari mic ini. Jadi kamu nanti bisa diiringin musik ya, pakai YouTube, nyanyi kamu sepuas hatimu, sehappy kamu. Jadi selama PPKM darurat, kalian semua bisa menghibur diri dengan bernyanyi. Salah satunya belajar terus. Kalau kamu bisa nyanyi itu latihan ya, tapi juga jaga fisik kamu, jangan boleh merokok, minum yang es gitu kan. Ya rajin olahraga, itu akan meningkatkan kualitas vokal kamu juga, karena jadi tenggorokanmu bersih. Sebagus apapun suara kamu ya, kalau kamu udah bisa bernyanyi, tapi kalau udah bermasalah dengan suara kamu, fisik kamu, maka itu akan hilang. Bisa jadi kamu kehilangan suara ya, serak dan lain sebagainya. Sekian dari aku, nanti kita akan nge-vlog lagi yang lain. Nyanyi juga nggak apa-apa sih buat aku. Jangan lupa ya, klik subscribe, like, dan komen. Kalau enggak juga nggak apa-apa guys. Biasa saja, hidup zaman sekarang itu gak usah maksa orang untuk subscribe. Ya kalau dia mau kan dia pasti subscribe ya guys. Sekian dari aku, sampai bertemu kembali dengan vlog aku yang lain.